artefarita intelecto, au AI, iĝas pli kaj pli grava. Ĝi estas uzata por sciencaj esploroj, sed ankaŭ por financoj, transportado, robotoj, medicino kaj tiel plu. Sendube oni ĉiutage renkontas AI-on, eĉ se oni ne konscias pri tio. Sed kio AI fakte estas kaj kiel ĝi funkcias? Por trovi respondon al tiu demando, indas reiri al la komenco, por vidi kiam komputiloj ek estis inteligentaj. Komputiloj konsistas el du partoj. La hardvaro estas la fizika aparato, kiu faras la kalkulojn. Tiu aparato estas ordonata de la softvaro, la netuŝabla programaro, kiu rakontas al la komputilo, kion ĝi devas fari. Unue, la softvaro kaj hardvaro estis dezajnataj de la sama persono aŭ skipo, kaj la programo ne troviĝis en la komputilo. Por uzi programon en tiu tempo, oni devis rearanĝi la dratojn de la komputilo aŭ legi la programon de trukarto. Tio ŝanĝiĝis ĉirkaŭ la fino de la 50-aj jaroj, kiam la vorto softvaro estis enkondukata kaj la unuaj programlingvoj estis kreataj. Per uzi programlingvon, oni ne plu bezonis rekte alparoli la komputilon, sed uzis interlingvon. Programlingvoj multe pli similas al homaj lingvoj, kaj estas pli facile kompreneblaj por homoj. La komputilo poste tradukas la programlingvon al ordonoj, kiujn ĝi povas kompreni. La relativa klareco de programlingvoj iĝis la trovadon de eraroj pli facila kaj la programadon pli efika. Homoj ankaŭ ne plu bezonis kompreni la ekzaktan funkcion de la komputilo, sed nur tiun de la programlingvo. Tio ebligis la specialiĝon de softvaraj inĝenieroj. Malnovaj komputiloj ofte uzis trukartojn. La komputilo detektas la lokon de la truoj kaj komprenas tion kiel kodon. Dum longa tempo programoj estis simplaj en la senco ke la komputilo povis ĉiam solvi la problemon per sekvi la ordonojn. Esence, la demandoj kiujn komputiloj devis solvi estis grandaj kalkulaj problemoj. Ili povis esti tre grandaj kaj timigaj, sed per sia kono de la kalkulaj reguloj, la komputilo povis solvi ilin. Tio estis tre utila kiam oni volis ekzemple kalkuli kiom iu devas pagi, aŭ eĉ por kalkuli kiel objektoj moviĝas en videoludo. Je tiaj taskoj, komputiloj rapide iĝis multe pli efikaj ol homoj. Ili kalkulis pli rapide kaj precize kaj povis fari multajn kalkulojn samtempe. Tio ne sufiĉis por nomi ilin inteligentaj tamen. Komputiloj estis tre bonaj je kalkulado kaj sekvi regulojn, sed ili ne estis kreemaj. Ili ne povis improvizi, memstare decidi aŭ interpreti novajn spertojn. Ankaŭ gravas la distingo inter forta kaj malforta AI. Programo kiu uzas ruzajn trukojn por inteligente solvi unu klaso de taskoj, ekzemple sen ŝoforaj aŭtoj, estas malforta AI. Forta aŭ plena AI ankaŭ ne vere ekzistas. Por atingi fortan AI, programo devas adapteme lerni, rezoni, plani kaj komuniki en naturaj lingvoj. Por tio necesas solvi problemojn de maŝinvidpovo kaj naturlingva komunikado unue. La sankta gralo de AI estis ŝako. Kvankam ŝako ne ŝajnas la plej utila uzo de AI, ĝi estis tre taŭga problemo pro tio, ke ĝi estas sufiĉe facila lernebla de homo, sed pli malpli neebla por neinteligenta komputilo. La kialo estas, ke ŝako havas tiom da malsamaj ludpecoj kaj tiom da kvadratoj sur la tabulo, ke la ludo havas ekstreme multe da eblaj statoj. Tio signifas, ke kalkuli ĉiujn eblajn estontajn situaciojn kostus tiom da tempo, ke la komputilo bezonus multajn jarojn por decidi pri la unua movo. Ankaŭ granda biblioteko kun ĉiuj ludstatoj kaj la plej bonaj reagoj al ili ne funkcius. La bezonata kvanto de memoro estus simple tro giganta. La ideo de maŝino, kiu ludas ŝakon, estas jam tre malnova. En 1771, Johann von Kempelen kreis la Schachturke, Schachturkon, maŝinon kun la aspekto de turka viro, kiu laŭ von Kempelen kapablis ludi ŝakon. Tio mirigis la spektantaron, kiu dum jaroj provis elpensi kiel la maŝino funkciis, kaj multaj gravaj homoj el tiu tempo, kiel Napoleono, ludis kontraŭ ĝi. Kompreneble, la ŝakturko ne vere povis ludi ŝakon, kaj funkciis per kaŝita homa ŝakludisto. La ideo restis tamen, kaj denove ekbrulis en la 20-a jarcento, kiam komputiloj tiom rapide pliboniĝis, ke oni serioze ekkonsideris ŝakomputilojn. La ideoj, sur kiuj ŝakomputiloj estas bazitaj, publikiĝis en 1950 de Claude Shannon. En la 50-aj jaroj, komputiloj ankoraŭ ne estis sufiĉe fortaj por fari tiom grandaj taskojn, sed tio ne signifas, ke oni ne interesiĝis pri tio, kion oni estontece povus atingi. Esence tio similas al la kvantumaj komputiloj hodiaŭ. En sia publikaĵo, Shannon pridiskutis, kiom giganta la kvanto de ludstatoj fakte estas, kaj proponis metodon por pli efiki fronti kontraŭ la problemo.
Tiu maniere oni ne creus computilon, kiu perfekte ludas, sed gi almeno bone ludus, se oni considerus la tempon kaj energion kiun gi bezonus. La centra concepto de la programo estus la taxfunkcio. Tiu funkcio uzus diversajn faktorojn, ekzemple la kvanto kaj specoj de ludpecoj sur la tabulo, aŭ la libereco de movado de tiuj ludpecoj, por taksi la valoron de la ludstato. Tio sonas kompleksa, sed multe similas al tio kion homa ŝakludanto faras. Se oni elektas movon en ŝako, oni devas scii, ekzemple kiom da ludpecoj oni havas kaj kiom ili valoras. Kaj uzi tiujn informojn por elekti valoran movon. Tio kio igas la sistemon de Shannon tiom efika estas ke ĝi ne postulas ke oni kalkulu ĉiun eblan estontecon por elekti movon. Anstataŭe li proponis ke la komputilo uzu la taksfunkcion por kalkuli kiom valoraj la eblaj movaj estas kaj poste kiom damaĝaj la eblaj reagoj de la kontraŭulo estus. Tiujn informojn ĝi povas kompari por trovi la plej bonan movon en tiu momento. Esence la komputilo do antaŭpensas unu movon, sed oni povas teorie igi ĝin antaŭpensi kiom ajn oni volas. La sola limo estas la forto de la komputilo. Unue ŝakludistoj estis tre skeptikaj kaj kredis ke komputilo neniam povus venki bonan homan ŝakludiston. Je la fino de la jarcento tamen pli kaj pli da homoj konvinkiĝis, dum komputiloj iĝis pli kaj pli bonaj kaj venkis pli kaj pli bonajn ŝakludistojn. La vera venko de komputiloj venis en la 90-aj jaroj, kiam la ŝakkomputilo Deep Blue ludis kontraŭ la tiama monda ĉampiono Garry Kasparov. En 1996 ĝi perdis 2-4, sed en 1997 ĝi venkis, uzante metodojn bazitajn sur tiuj de Claude Shannon. Kvankam Kasparov ne konsentis, komputiloj oficiale pli bonis je ŝako ol homoj. Tamen oni ne konsentis. Oni argumentis, ke vera intelekto ankoraŭ ne estis atingita, ĉar ŝako ne estis tiom malfacila. La sekva granda defio estis la ludo Go-o. La oficiala tabulo sur kiu oni ludas Go-on havas 361 spacojn, dum ŝako havas nur 64, kaj la kvanto de eblaj movoj ĝenerale estas super 100. Kun tiom da eblecoj eĉ ŝakkomputiloj ne plu funkcias. Malgraŭ tio, la eŭropan ĉampionon de Go-o, Fang Hui, venkis maŝino en 2015. Pli remarkinda eĉ estas la fakto ke la programo AlphaGo instruis la strategion al si mem. Saluton al ĉiuj spektantoj de Scivolemo. Mi esperas ke vi ĉiuj tre bone fartas. Kaj do ĉi tiu ideo estas tre bona. Do mi ĵus sekvis tiun interesan filmon. Kaj mi invitas al vi ankaŭ sekvi ĝin. Dankas al ĉiuj organizantoj kaj eĉ promesas mian kunlaboron. Do, gis la venontan filmo. Gis